Oh, definitely, yeah. It feels like we are using soap. Okay. This should be easy. ايه راح يطبون؟ Yeah, make sure all your guns are reloaded. Should probably get another mag. Just ask on that he has like 100. Shit, great. I asked Three mags. Okay, nice. Okay, nice. Alright, let's do this. Alright, we wanna hop into in-game. Yeah. Depends on you. Alright, wait. Wait about 20 seconds till everyone walks. Wait about 20 seconds till اوكي everyone walks. يقول انتظر 20 ثانية عمود كلها تحمل. You're able to move around. Make sure everyone's able to move around. You see everybody. Yeah, but you still nicked. You still nicked for me. Yeah, I'm good. But warning, you still naked for me. Oh shit. Like you only with your underwear, like except for your pants. Bro, I'm coming in here. I'm coming in here butt naked. I got this. Yeah. Came in my birthday suit. Alright, guys, let's do it. Alright, guys, let's do it. Three step naked. Which way are we going? Again? Same thing right there. Right there. يقول من ابو واد. اوكي. And then you just make your way up east. You should be good. وبالنوع نروح للوسط. Ready? اوكي. Good. يلا. وال دوس شو اسمه مالتك هاي ليش ما دايسه؟ فعل الدرون مالتك. ما جاي شو اسمه جاي يقل ما اعرف ليش. That was nice. I gotta find my gun, bro. حمود حمود تغطينا. لحظة. لا تحركيني. لا Alright, got to move. We are not gonna have much. Oh my god, it's lurking somewhere. Right here, it's on me and Bill. Yeah, kill it. It's probably multiple. It's supposed to be 8. خلصوا. خلصوا. انت تدرون شنو نسيتها؟ Yep. There's one. بربك سالفة يا وايد. والله الله شقفها الك. Here on my camera, where's that? صورت. Somewhere right here. جاي يصور اي. اوه دخان دخان. Oh wait, oh shit. there was somebody out there. oh shit. وايد وايد وخر عن دخان، وايد وخر عن دخان. Yo, there was somebody out there. What happened? Somebody's looking. We're killed by Grizz. Hey, Phil, I'm in. Oh thanks thanks. Yeah, there's a bunch of short things in here for sure. Oh Damn, right? yeah, I feel better. Uh-oh, here it comes, here it comes. Oh, I was about to give you. There's still a short king. I don't know where he's at. Where he's at. Did we get the bull bait? I think so. One trigger, right? Yeah, it's just that one trigger. Oh, What these keeps coming from? Coming from? I'm just trying to wake up. I'm just trying to wake up, y'all. I just looking at you. What the hell is going on with him? Everywhere falling. Alright, where the hell is this at? Where's the short king's in this wall? What an asshole! What an asshole! Which wall exactly? Okay, alright, let's get it. And this one right here, this one right here, right there, right there. Oh yeah, that's little spider. Alright, let's get out of here. Come in, sweetie, show your dick. حمود يلا طلع طلع. Ah, Keep going. Just get southeast. بنام ولا ارجع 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 وائل ارجع بالدرج. My boy just go straight forward. Oh, ah. فزني. هاي بعد تسجيل فيديو حجي، شو تريد بعد؟ هاي تحقق حلمك، هاي حلمك تحقق. ماك شو عادي. Yeah, congratulation.